Ze ranor mesal dilam, ran óilde Arkan. Ran óilde ki ze? Añárattú asé de ottú beci mata óilde, ran óilde ki ze? Arkanor maze eggúa dutinga fura. Hotinga fura? Dutinga fura sura alu na lela. Na mele buno. Arkanor zominor maze dutinga fura eggúa 1942 óite lóti uiththé né? Matá no ze? Uiththé. Fura Arkanor gúa ya uçédde né náki uçíyore fai zol foilló giyói? Matá no ze? Ya uçédde né uçí giyói? Fura ezendilla fura uçí de fua ibá mosjidot zai nomaz fori no fare, añçi no fare. Fura uçí de fua ibá cántir sáte gúm zai no fare. Fura uçí de fua ibá azadir sáte cúndor gorí hána faní hái no fare. Arkanor zominor dutingar furar dara Arkanor zominor musolman zedún asé beggún, Arkanor zominor dutingar furalla cántir sáte, azadir sáte, loi loi zuafi dórmor ham gorí faijjé né? No matiba? Faijjé né? Onáttú foórai giyói bolla. Foórai giyói né? Arkanor zominor maze mosóit bañdí faijjé né? No mato ká? Kiyá noile ká? Hé? Modorosa, hefzohána bañdí faijjé né? Iskul óile ká? No fare? Faijjé. Tóile Allahu Akbar. Aijja mogoribor fore, mogoribor nomazor fore muttosil ze huzure waz goribo, وہ ہمارا پیر کامل ہے، وہ ہمارا شیخ الحدیث ہے۔ Huzurottu añí mizanottú cúru gorí Buhári awal. Buhári awal, Tirmizi kamel, Abu Dawud kamel, Ibne Majah kamel, Tahawi kamel, Mishkat awal, Jalalain Sani, Sharhe Akayed, Maibuzi, Diwani Mutanabbi, Hediya Sales, Hediya Awal, Hediya Sani, Muktasarul Mani, Bohse Isim, Siraji, Nafhatul Arab, Bohse Fel, Sharh Tahzib, Kafiya, Mirkat, Hedayatun Nur, Elmo Siga, Urdu Shoti, Mizan. Musallamut Sabut, Tafsire Boizawi. Iín huzurottu hoijjí de añí. E huzure Arkanot táite cel banail de, añára Cáf Bazaror geila de beci manúic eçé asó. Cáf Bazaror bazar loi bazar de óinda ottu uggúa bridge. Bridge loi bazar de óinda ottu uggúa ekkán hañsari office. Rayaka rum. Yar fore hospital. Hospital loi bazar de óinda ottu uggúa añárar beci bor dinna dhoóñr koborostan asé. Koborostan ibáre dutinga fura óle singoriyóre kelar bagan banai félai. Ki bagan banai félai de? Toi huzure hoódde cel banail de re, tarana banail de re. Koborot kela gas ruile, mosóit zodi kiyam óile, nomaz rakóre foriyo. Dine din bor kúli raké, rait óile cántiri dháke, górot táile háibar bát nái. Ó Robbul Alamin, Porwardigare Alom, añárar bor dinna koborostan zodi kelar bagan ói zagói, Allah, añárar mosjid báñgi zodi tará kiyam bani félai dóile, nomaz hoçé foriyum, nomaz hoçé foriyum. Buzí faijjó né, onora buzón né? Doinor anguma cíle hali óite cúru gorí, nemere tar bendula antala battala foijjonto, te tara le 100 fut fataijja ziba rasta bainde, iba tara bainde náki añára ta banaiye? Ín onora Yahudot gune honi fariba. রাস্তা বাঁধার বেল লাড়ি দি, ঘাঁটি তুলের যুবক নারী, পর্দা রাখে নে গরিও। Añára zerfuain nun añára azadir sáñte óurot di faijjí né? Matá na ze. Faijjí né? Hoçé tula foijjé? No matiba? Hañsari? Ín tuáñra ki hoi faribá? Hoçé niza foijjé? Gáñthit, nemrit. Niza foijjé, foijjé, geirottu gulibar fuañdi fuañdi. Bura hát de matár holla belai re uijja mujja tararó fírot za foijjé no fara. Ín no. Ó báiyain, Fori Bazar, Cáf Bazar, Boli Bazar, Nappura, Raimmobil, Rohingya Domottú garí loiyóre añára Mondu zaibar cómot, bas garí Melung accíl de, ínor maze añára uthíle, bekkún musolman uthé de né garí maze náki dutinga furai uthé? No mate. Ze? Thanacúkor geirot gile dutinga furattu garittu lama fore né? Há? Musolman óile ga? Melo kalari akonsi. Alun tensi. Lain dóraiyóre. Fothú táile hoó de cíl kanai, cíl táile hoó de fothú kanai. Misá né asá? Há? Onora deikkó no, no óibo. Uggwá boro mastor. 10 kelasor sáins forá de mastor. Sáins hoilé buzó né? Ingrazit hoilé fiziks, kemistri. Mama lupiyo mesui ruba beda, dadu beda forá de mastor. Uiza forá de mastor no. Boro uggwá SAT, GAT no, SAT, kolejor profesor. Garittu no lamerar, dutinga furai zai hoó de, mi bale. Hoó de, "Cóno cónsiya." Añí hodin buzó no zano, tui ki? Hoó de, "Añí iskul mastor." Iskul mastor óileyo mi kalala. Hoó de, "Hoge." Melo kala, agusi. Hoiyé né? Bái o dustó ar buzurgó, gairot gorí felaiyó. Arkanor zominor dutinga fura uçé de fagi zoloi giyé goi. No mate. Ze? Fagiyare zolbul loi zagudi furare, ki fura diya fore? Ki fura diya fore? Bor fura dibar cómot bor ze ranor maze fura uiththé, ranor maze baindá táne náki bor berat? Fore felaiyó bolla. Bor berat cáñçot. Fore? Berat cáñçot. Berat cáñçottu bor loi abar sulat za fore, kiyólla? No mato. Há? Lal goríbolla. Fura di hoçé za fore? Arkanor zominor dutinga fura ezen. Añárare mosjid baindó no de, madrasa baindó no de, forda goittó no de, azadi sáte solafira goittó no de, no sunnat buzai no fari. Aijja, ki no baindó hoi no faro, onare hodin gairot dela. Tui zodi biya gora fore óile dari añsi fela foribo. Sorkari hono hamot sadaron ekkán singom arain Thuarimu afiwang ukata óito mone óile dari hañsi fela foribo. Arkanor zominor dutinga mura. 1942 ot uçí zol boilla óiye goi. Bái, dustó ar buzurg. Zen Arkanor zominor dutinga fura uçí zol boilla óiye goi. Héndilla ikká só bái. Añárar Khatamul Anbiya, Imamul Anbiya, Afzalul Anbiya, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah ibáre Mokkar zominor maze nobi banai fathar de thaimot Mokkar zominor maze dutinga fura beci ne hom? Mato na ze? Há? Bái o dustó ar buzurg, Arkanor zominor dutinga furare 1942 ot loti zaiyóre uthí di furare. Buijjó né ze? Beci buzai saiyé né náki hom buzaiyé? Mato na. OIC e buzai saiyé né? Kula Samakaye? No matiba? Zatisonghoye? ICC, ICJ, ICN, Cina, Australia, Japan, hono dece no buzade asé né? Hatta ke sára duniyair maze ehón fañssán supar takot ola dec asé. Ede bútore ek nombor honnán? Ó bade one kene mato, ek nombor honnán? Amerika. Amerika añáji nenge maze pawang óiye loti. Añáji nenge óiye loti. Amerikar president honodin Borma decot aiccé de nai. Kintu 2014 salor maze Amerikar president Barack Obama Borma zaiyóre Boicómuji Min Aung Hlaing de Daw Aung San Suu Kyi loi dola óiye de, sirif Rohingya kissá ne pette ruwe. Sirif kiyór mosola hol goríbolla? Mato na ze. Amerikar president Barack Obama buzai buijjé. Onattu ehón thaim furai zaiboi. Buijjé né? Buijjé? No buzé? Buijjé? Buijjé? No buzé. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominot aiyé diya Abu Jehilla, Utuba, Caiba, Ubay ibne Holof, Umayya, falana, dosana, un fura dhoóñr gunne cóñço gun. Ítarare nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame 13 bosór buzai saiyé. Ho bosór? No mate. Ho bosór? Buijjé né? Ze? Allah hoó de nobi, fura zodi fa zagói, ede ada fata bizaiyóre lagai dile no óibo, moina fut dholi dile no óibo, dahottu boiyóre waz goille no óibo. Allah formar de, ó nobi, eilla fura unore boóñr fura diya foribo. Ki fura diya foribo? Boóñr fura dibolla, boóñr ranor ne berat kucca hoiye. Hé? Allah formar de, ó nobi, bera mani boóñr asé, zaiyóre logói. Bera honnán? Bera honnán? Bera Modina he. Bera? Nobijir ducmon accíl Mokkar zominor uore. Nobiji Modina zar Mokkare feliyóre. Siddik Akbar fati, Siddik Akbar fati. Nobijir ducmon accíl Mokkar zominor uore. Nobiji Modinadar Mokkare feliyóre. Añárar nobi Allah rahmatottún no accíl háli, nobir zaga neçi accíl zaiya Hozorot Ali. Mokkattún neli failo dul fara mariyóre. Nobi Modinar Mokka feliyóre. Siddik Akbar adi. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam Modina giyé ki loiba? Bohór loi, bohór diba náki sulat zabore? Sulat zabore de kiyólla? No mate. Bohór goríbolla, lal goríbolla, beti. Bái, o dustó buzurgó, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam Modina zai. Berattu bohór loi, bohór lottor fura diyé né, bohór diyé né náki sulat diyé, sulat zai goijjé, ze Modina zai nobi bohór loi ek bosór lal goijjé, ortát jihador training diyé, thík né bethík? Jihador toiyari loi, loiyé né no? Jihador toiyari loi ze maze bohór lal ói giyói. Formadde, "O nobi, ói thaim nai, ya nobi, jahidil kuffar." Allah formadde, "Ehón bohór berat aiyóre loiyó, fura di lal óiyo, zaibar thaim nai. Ehón fura diya cúru goró, jahidil kuffar wal munafikin." Dui thenga furare sai sai. Fura bohór fura di félo, operation di félo. Jihad ka mana? No mate. Jihad mana bohór fura don. Ki fura don? Kiya en hoile kiya? Furaye maincóre cántir sáte táito de né? Dui thenga fura hodine mosóit bainto de né? Modorosa bainto de né? Kolima foitto de né? Tóile bái o fura loi, beimanor loi hoçoilla. Mato na ze, gat uçé de furare ki fura diya fore? Ki fura diya fore? Allah formadde, "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar." Allah formadde, banda, e nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Añárar nobilla Allattú ador beci né hom? Ze? Allah e duniyar maze Adom alaihissalam óite cúru gorí Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún nobi duniyat fathaiye, bekkúnottú aré Allar nozdik, Allar hásé, Allar hásé de, Allar korib de nobi honnúa? Ó, bazi tui mone saita duwa. Honnúa? Ín no háribo, beci gorí háribo. Honnúa? Muhammad Mustafa. Ibare Allah beci ador gore né hom ador gore? Iba ducmon ola nobi náki priyo nobi? Na lela. Ki nobi? ہونا یا پھول تا بلبل کا ترنم بھی نہ، ہونا یا پھول تا بلبل کا ترنم بھی نہ، چمن دار میں کلیوں کا تبسم بھی نہ، یہ نہ ساقی ہو تو پر میں بھی نہ، ہم بھی نہ، بلما تو عید بھی دنیا میں نہ، تم بھی نہ۔ Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ó diba ful. Iba ki ze? Ful furile baganor maze bulbuli aiyé de. Aijja Muhammodor ful duniyat futte de tolla. Añára bulbuli ól musolman ól, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima loi sés gorí faridde, kalima fori faridde, Kuran fori faridde, nomaz fori faridde, ruza rakí faridde, zakat di faridde, mase tin din, saptahe dui gosto, ruzana dui tali, bicibare cobbuzari, matar tufi, zaimor dari, zebor miswak, ator tosbi, in gorí faridde, ekmatro Muhammod Mustafar sallallahu alaihi wasallam duniyait aiccé de tolla, thík né bethík? چائنا عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Bil de Fiji óite, bil goré de Brazil foijjonto, North Korea óite South Korea foijjonto, sára duniyar kuna kuna la ilaha. Añára kolima foijjí de duan bazi de tara fúinne né? Namate. Ítara ekká aijja gó añguri gó dhoóñr gori kolima foijjí de ki óibo gori tari. Ke sóbai, háiro goi, ke sóbai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Modina zaiyére beçáttu ki loi? Ki loi? Moór loi, lal goijjé né náki? Ene beçáttu loi motor fura diyé? Hé? Lal gorí baade Bodoror moidanor maze zettót aiccé. Nauzubillah. Kiyór moidanot? Bodoror moidanot aiccé. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Moidanot aiccé de musolman 313 zon. Hozon? Beiman ól ka? Hodún hoi no faro. Odin añára hoi no fari. Tuáñra ki hoi faro de? Odin Mexi gol hoó de hoi faro de. Mexir gol gonot de bazi. Solar gol gonot de. Kafer ól thauni balo, korib korib 1000. Musolman ól hozon? 313 zon loi, 1000 loi, fuan né bec kom? Ekka ekka bec kom né beci bec kom? Beci bec kom ónor baade yó Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Bodoror zuddór maze zettót maze boóñr fura diyar cúru goijjé, ettót Abu Jehilla zibá accíl, ibá fura dhoóñr né cóñço? Namata ke? Ibá fura cóñço, bula fura né náki kecca fura? Kecca, kecca fura. Ibá boinde fura hoddúr no zine ar. Ibá bula fura né kecca fura? Ibá borot né náki fura? Namata. Fura dhoóñr né cóñço? Ite bole Bodoror zuddór maze, ke soya? Mokkattú aiccé de beiman ólore speed der. Speed hoilé buzó né? E duanot bece de 30 tiya. Hé? Speed mane ki? Ze kaman don. Bamalu piyome sui abe rabe ko. Ki der deya? Bol der. Bol diyóre hoó de bole, "Hei, Mokkattú aiccó de manúic ól. Dóra ká foiccó? Modinattú 313 zon manúic aiccé. Ítara Modina zaiyóre uá Mokkattú thuap giri goijjé de. Dagi goi de, rifuzi ókkol, háiloi no fari, duá da, simai giyé de no dehón né. Ítarare ká dóra forer, bama chau diya musibu, bama ana diya musibu. Dóra no forer, himmot dóra no foribo, mari udarani giyé goi." Hone hoó de? Namate ba. Añárar Bormar Dutinga fura óliyo bol de. Boice moji miya online tara. Ítara rediyor maze gan ga de no fúno. Ye bo mate se doleng rimala. Militari hodún no more, moilleyó ring mala, ring hoó de jahannamor. Militari hodún moilleyó jahannamot no zaibo. Bormar militari moille jahannamot no zaibo bole. Í jahannamot no zaibo, ítara. Bol di diri, ki de deba? Abu Jehil ye ki der? Mata na bái. Ki der? Ettunot gura gura duwa fua, uggwar nam Muaz, uggwar Muawiya. Dhoóñr né cóñço? Ila gura fua na. Howa? Uggwar nam ki nam? Muaz, ar uggwar Muawiya. Gura gura duwa fua, Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur hañsé aiyóre hoódde, "يا عمي، أتعرف أبا جهل؟" رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Hoódde, "Yar, ó sasa, Abu Jehil hoódde ibáre sinó né?" Ki fuain? Gura fuain inore Abu Jehil hoódde, ya Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoódde, "Tuáñra hodún gura fuain, Abu Jehil loi tuáñrar loi ki taalluk? Abu Jehil uggwá boro lidar, Abu Jehil uggwá president, tuáñra hodún gura fuain. President loi president loi taalluk de na. President president accán accán, dhoóñr manúic dhoóñr manúic accán accán taalluk. Tuáñra gura fuain de gura fuain tuabi de na. Tuáñrar loi Abu Jehil loi ki somporko?" Ettún gura fuain de hoódde, Allahu Akbar. Allahu Akbar. E sasa, one hoi no faro niki? Abu Jehil hoódde, "Ite añárar nobire gail de bóle, ite añárar Rosulore dei no fare bóle, añárar dormore dei no fare bóle." Nobire gail de diyan gura fuain de to no sob de. Ya mosjidor muúntu imam sábore mutuwalli beizzot gore de. Bái, ó, lamba ói zaibo goi. Ó sasa, Abu Jehil hoódde, "Ite añárar nobire dei no fare. Añárar nobire gail de, dormore dei no fare. Etolla añára dunúzone aziya mone mone ekkán goijjí de. Aziya Bodoror moidanor maze noóile Abu Jehilor foran zagói foribo, noóile foran añárar gán di fela foribo." Gura fuain ne dhoóñr fuain? E, ói. Gura fuain dunúwa Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu kun kunar. Kun kunar hoile buzó né? Ki gore? Tikka diti, badam baza háitam. Badam baza háibolla kun kunar de fuain. Sáhaba keram ókkol gura gura fuain de kun kunar de, foran dibolla ne, foran loibolla? Há? Kun kunar, kun kunar. Ettún maze nata zomin bóle badam accá fari zagói. Abu Jehil bonnata. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu fua dunúwa kun kunar. Ettún maze Abu Jehil bóle, illa muúntu gura loi kaman di di zargói. Ettún maze Abdurrahman ibne Aufe fua dunúware hoódde, "Ó gura fuain, tuáñra dunúzone tuwódde manúic gura loi zargói diba wa." En hoibar fuáñti fuáñti fua dunúwa bóle, مثل الصقرين، رواه البخاري. Fua dunúwa bóle, hoilla cera zafan giyé goi. Subhanallah. Ki zafan? Hoilla cera bóle sino na? No sino? Ino de. Hoilla cera deikko na? Hoilla. Hoilla cera ki há de? Há? Hool há de na naki? Hool ciyar gore naki? Hool ciyar gore de. Hoilla cera hoódde ibá plane zafan zade naki minit onno zafan zade? Há? Plane zafan giyé goi fua dunúwa. Buijjó na, no buzó? Ki zafan giyé de? Foran dibolla ne naki foran loibolla? Há? Zaiyóre Abu Jehilor muúntu foóñsi. Fua dunúwa. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehil ar iyót foóñsi bade deké de Abu Jehil gurar uore fuain gura. Ítara Abu Jehil are lon no far. Ettún maze fua dunúwaye buddíali gorí, salakai goríyore age Abu Jehil ar gurar theng sai mari diye. Ki sai mari diye? Abu Jehil ar gurar theng sai mari donor fuáñti fuáñti Abu Jehil gura añttu zura di fori giyói. Jehil gurattú nasa fori boijje, naddi boijje, fákun fori boijje. Foranor fuáñti fua dunúwaye Abu Jehil are sorgorai di, ekzonor agottú bóle ekzon duri duri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore aiyóre, "Ya Rasulullah, Onor ducmon Allar ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon. Abu Jehilare fura gali di felai, Abu Jehilare hótom gorí felai. Foran dito giyé né náki foran lobito giyé? Bái, ó bái, fua dunúa ki za báñgi giyói? Há? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Akacor uore urer de, hoilla cerai urer, óun urer. Óun urer de mora háibolla, hoilla cera urer de mari háibolla. Thík né bethík? Urar zaga howan. Urar zaga howan ekkán, kintu óun edde hoilla cerar niyot ek né náki dui? Há? Hoilla cerar niyot ki? Mari háibolla. Óun urer de ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuain accíl de mari háibolla. Nabuzallah. Aijja añára uri de Arkanor zominot musolmanor Kutub Alom edi cúru gorí Nasirabad Salbagan foijjonto bacon goródde. Sára duniyar kuna kuna zedún zol asó, na e hotá. Ayo, mo hoiya no buno. Sáhaba keram mari hoiya accíl de, mora hoiya no accíl. Ó Arkanor zominor lidar ól, Arkanor zominor student ól, kolejen ól, Arkanor zominor bái o dustó ar buzurg ól, báiye mari óile mora hoó de, thík né bethík? Há? Mor kuna sibi sibi ek báiye arek báiyore fok hoiyé se ga, ducmon ar ducmonir hásodor hotá hoódde óile, tui hon urat foijjé dura, tui ki, tui hon folana dosana hoi, mobailor kuna sibi sibi, dec loi faijjé de, hono zagat asé né? Asé? Mobailor kuna siba bad di felo, mora háibolla cesta no goijjó, maibolla cesta goró. پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Abu Jehillare Muaz edde Muawwez fua dunúwaye mari baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam re hoódde, "Ya Rosulullah, onor ducmon." Há, Allar ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon furai felai. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Bodoror zuddor maze zitonor fore, Bodoror zuddor maze bái o dustó ar buzurg, sallallahu alaihi wasallam oite 13 zon sáhaba keram ól giyé de un zitte né oitte? Mato na de. Ekka ekka zita né beci zita? Ze? 70 zon kafer ziyada dóriyóre Modina loi giyói. Ar 70 zonore Bodoror zuddor maze hári felaiyé. Thík né bethík? Bái o dustó ar buzurg, Bodoror zuddo hótom ónor fore, Bodoror lorai hótom ónor fore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ore hoódde, "Ó mor sáhaba keram ól, Muaz edde Muawwez Muaz edde Muawwez fua dunúwaye Abu Jehillare gali diye buli hoór, zorai felaiye buli hoór. Abu Jehilla forana asé nai, sai fariba. Zar botete zaibolla sarar, Rosul Islam odde zai no fariba. En maincóttu za foribo, zar mai, ze manúiccúar dilor maze, zar dilor maze zorra hoóde ek balure 70 issá gorí ek issá foijjonto, zar dilor maze ek fura borai nai, manúic hísabe zar. Ehón to bekkún ki, honikka no zar. Ek fura to borai nai buli añí kengori hoiyum? Honikka no zar ar. Ettór maze Rosul Islam odde Abdullah bin Masud ore, "E Abdullah bin Masud, tui asó?" Tui. Bol za, Abu Jehil foran asé né sai agu. Tóile buzá zar de Abdullah bin Masud ttu ki nai? No mate ba. Ín ar din hoiyum deri zar, thaim furai giyói. Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu Abu Jehil ar iyan zai sáf diya. Abu Jehil ziyán mai fori roiyo, moidanot, Yían maze bóle Abu Jehile keéngori hoibá né de, وبه رمق. رمق hoóde sino né, añára Ruáingga ségame tofsir goríle رمق mane leng foran. Ki foran? Mamate wa. Zamani mazé foóre maille tuáñde deikkó no, keéngori? Ene no goré? Abu Jehil yó foran zaibar ottú giyé boi ene goré. Zamani mazé lettuá bang goré. Hotom bade mori zaiboi ya. E tonot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu zaiyóre Abu Jehil sinar uore boiccé boi, Abu Jehilre hoódde, "أأنت أبا جهل؟" Tui né Abu Jehil? رواه البخاري. Eén hoi mottor Abu Jehil bóle, "Suk tuli hoódde, ó Abdullah ibne Masud, tui niki añáre háitto aiccós de? Tui yó to Mokkar, añí yó Mokkar. Tóile añáre Mokkar maincé haçó de bout bála óiye. فلو غير عكار قتلني." رواه البخاري. Modinar kitiguriya maincé more no haçi. Tui Mokkar maincé more foran asé de yián zorai dibolla aiccós de beci bála. Hoóde kiyá hoór na soya? Hoóde tuáñrar nobi Muhammode hoiyé de fúnni de. Tuáñrar nobi Muhammode hoiyé de fúnni de. Hoóde kiyamotor maçor maze manúic ókkol dhái dhái uçíbo bóli. Ére sóddar ólor dhái uggúa alok gorí uçíbo. Lidar ólor dhái uggúa alok gorí uçíbo. Lidar ólor dhái alok gorí uçíbo de re. Añí Abu Jehilla, bekkún tuáñre dhoóñr lidar diya maincé siní fare fán, goddana lamba óile usól óile ó, toi ibáre dhoóñr lidar buli buzíbo maincé. Etolla añár holla bákka kitab añí haçi. Mori zaibar cót uddúa gobdarai gorédde, borai gorédde. Abu Jehilla gom né Feruinna gom? Mató na ze. Abu Jehilla hóraf né Feruinna hóraf? Feruinna re óde uá baáre Kulzumor maze zettót dufi zargói uá, goilde goilde faní eddúr goli giyé goi, ettór maze Feruinna rári no fari ki hoiyé? آمنت برب موسى وهارون. Musa de Harunor Allar uore iman ainlam. Tar Allah no buli aiyó háli. Har Allah? Musa de Harunor Porwardigar. Musa de Harunor Porwardigar. Musa de Harunore faloiya. Ítare faloiya no bole. Hala ki ítare faloiya yó hon? No mate ó. Añáráre faloiya hon? Rohingyare faloiya hon? Bangladecor maincóre faloiya hon? Yare Rohingyar bútore gura bainne tu usale diya. Kengori solo? Ar kengori ka solto, SIM card fade no na? SIM card loi soler de, oi. Bura maincór tu usale diya, mamu, kengori solo? Fua to Malaysiar gua dóri félaiye buli hoór, kengori solo? Fua to fua ke itte lor ura, kesa bazar faide no ura? Kesa bazare fale de hon. Kesa bazare fale de ne naki Allaye fale de? SIM card e fale de ne Allaye fale de? Kiya, en hoile tiya. SIM card maze ze soldi, in danottú óiye ne naki moidattú óiye? Ze danottú óiye, dan in zominottú óiye ne asmanottú óiye? Zominottú óiye, ze zominor maze dan óiye, in soror dan óiye ne mutor dan óiye? Muti dile dan óiye ne zoli de? Muti dile zoli zaibo. Mosjidor mundu kuna no mato. Zor dile dan óiye de. Ze zoror dara dan ó, zor in Amerikaye de de ne? Raciyaye, Franse, Britise, Cainaye, FIFA World Cup ot fothom óiye de Arjentinaye zor de de na? Zor dene wala koun hai? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Asmanottú zor doiya hon? No mate. Etolla maincóttu bilbila no fore, mane waz fora di di de, to age aja gore. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Górot sinni fora aibo, fattini hoddá loi beraibo ki? To manúic aile bilbil aibo. Age kahini zor goi onora. Bái, o dustó ar buzurgo, to zor hone diye? Hone diye de? Tóile ei hísabe zor donor dara dan óiye, danottú soliye, solore, SIM card e dano diye de, tóile faloiya hon? Dene wala koun hai? Allah doiya, SIM card ottu ani doiya hon? Allah, Allah SIM card diye? Waz buzá dile mone hoó de. SIM card hon diye? Doon manúic zaibo ne, gura manúic zaibo re? Tóile ei hísabe Allah doiya baba, Allah doiya baba ani doiya, Allah doiya baba ani doiya. Fuzi indi cúndor gorí aiyóre din bór sokka keloiya. Fuzi indi din bór aiyóre ki keloiya? Sodka ken óiya? Allah dóiya, baba Ali dóiya, fuain di cúndor gorí aiyóre, dini din bór Free Fire kelóiya. Allah dóiya, baba Ali dóiya, fuain di lappar lappar aiyóre, din bór Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Sabba, Man City, M City, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr, kelabor bol kela dóiya. Bol kela dóiya. Ferunnare faloiya hon, Ruáingare faloiya hon, geramire faloiya hon, sára duniyare faloiya hon, asman zominore banoiya hon. Allah. Tóile Ferunnaye moribár cómot foijjonto itar húda no hoilé no hoó kena? Musa adde Harunor Allar uore iman ainlam hoiyé. Kintu Abu Jehile moribár cómot maze iman ainto sare naki borai gorer? Tóile Abu Jehile hóraf né Ferunna hóraf? Hé? Abu Jehile hóraf. Abu Jehilor Abdullah bin Masud zai dóri félaiye, dóri goriya, فأخذ بلحيته. Abu Jehilor dari zai dóri félaiye. Hone? Hone kiyá hoói no fare? Abdullah bin Masud radiyallahu ta'ala anhu hoiye, Abu Jehilor ki zai dóijje de? Abu Jehilor to dari asé. Moribár cómot to kafere borai gorí dite. E tor bodda, bor fura, kecca fura no, borot no, bola fura, bor fura óiba diyo, itar to ki asé? Dari asé, ya moloi ólottú no nai dari. Hodunor age de bole, sula odi raikké. Ar hodunor ki fiyasor duar duri, iyan to ekka gori. Iyan fiyasor duar. In dari ne naki raikké de ne táikke de. Hé? Abu Jehilottu to dari aiccé, yar gom maincóttu to dari nai. Tóile bái o dustó buzurgó, Abu Jehilore ze tuáñra bor fura diba iye, bor fura diba de, bodda bor fura ze to diba, dhoóñr fura ze to fura diba iye, bor fura diba iye, manúic cánti fa ne ocánti fa? Abu Jehilor iyan di cúru gorí, Bodoror lorai di cúru gorí, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 27 zuddo nize baze goríyore, zetó bor fura diya cúru goijjé, Modina óti cúru gorí, sára duniyar kuna kuna Islam dormo foóñiccé né no foóñse? Mató no ze? Foóñiccé. Ite só báiya, onora añí hotá hoiya baikká goríya. Ite só báiya. Jihad zetó maze, mane Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "والجهاد خلقي", میرا اخلاق، میرا طبیعت، میرا خصلت، میرا طریقہ جہاد ہے۔ Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika óilde ki? Jihad. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame jihad goríyore Makka Modinare azad goijjé, Arkanor zominot dui tinga furaiyó, zetó bol foil loi giyé goi, ibare ki fura diya foribó? Tóile bor fura dile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoçé giyé? No mate ba. Añára nizor decóttu dáiyore, e kulaci de ki loibolla? Ze? Bor loibolla né sokka loibolla? Bor loibolla naki Free Fire loibolla? Ki loibolla aiccí de? Bor loibolla aiccí de. Bor loile no óibo, fúañti ki gora foribó? Furai diya foribó, lal gora foribó. Lal gorar mane óilde edade jihad. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Eddur zaine ottori thaim furai giyé goi, Abu da, bor loile no óibo, borore lal gora foribó, borore tez gora foribó, borore dar gora foribó, borore furai diyére lal tutukka gora foribó. Dite dibar fúañti fúañti gole go ban. Ungular dagguwa loi gele o. Iba adar aiya bor loi za ban óibo.